Cześć wszystkim! Dzisiaj podzielę się z Wami najnowszymi oficjalnymi kodami promocyjnymi AliExpress. Dzięki tym kodom możecie zaoszczędzić pieniądze na swoich ulubionych produktach. Koniecznie oglądajcie do końca. Te kupony są dostępne tylko przez ograniczony czas, więc nie przegapcie okazji. Wszystkie szczegóły dotyczące kuponów oraz mój link dodałem w opisie poniżej. Wystarczy kliknąć i otworzyć stronę z kuponami. Następnie, w zależności od ceny produktu, skopujcie kod kuponu i wklejcie go w odpowiednie pole. Potem kliknijcie przycisk Zastosuj i cieszcie się zniżką. To są oficjalne kody promocyjne, więc macie gwarancję, że zadziałają, jeśli Wasze zamówienie spełni wymagania. Takie jak minimalna wartość zakupu. To wszystko na dzisiaj. Jeśli uznaliście ten film za pomocny, nie zapomnijcie kliknąć przycisku Lubię to i zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej okazji, zniżek i recenzji produktów. Dzięki za oglądanie i udanych zakupów na AliExpress.